Buphango khachijak belai kheno uanamasingcha khe mang kwthwi mankha Ruson Debbarma bumungwi khoroksa Tiprasa siklani. 24 Ramchandraghat Bidhan Sabha constituency ni bisingo Ratanpur Gobindo Chaudhary parao. Koktwmani bisingo saimankha, miya sarigo bo bini hamjakma bwrwi bai phone khlaijagwi bini hamjakma bwrwini nogo thangmani. Phiyaba tini phungaikha hwnkhe phungai sirigo bono mang kwthwi mankha amchaini lukurok. Phiyaba thwijaknai nukhung tei amchaini lukurok khe bini hamjakma bwrwini phasingono kok silchakha, bono bwtharwi buphango khachi rwkhwna hinwi. Nai naidi chini mangpili o. Dara nini cherai tamungwi thwina kwlaikha abo sakha de. Abo hinkhe ani cherai bai tabuk kaisa bini hamjakma tongo, chwng khwnakha hinkhe, prai borok hamjaklaimani prai 6 hoite 7 dok kakhna. Mas khane o hinkhe borok kisa 6 hoite 7 bosor. Hinkhe mas khane hinkhe kisa kalaikha. Erpore hinkhe teisa miya o hinkhe borok bwrwi phone khai horkha phung. Atwi chwng khwnakha hinkhe aphuru hinkhe thangkha ta bo atwi prai 5ta hai yakhe ba 4ta ni somoi rogo thangkhna. Abo nogo kwrwi ayang o robot kainani hinwi kisa thang tongwi bagan bwkhago. Hinkhe nogo phaiwi sarigo hinkhe nogo phailiya. Hinkhe prai 11ta moto tongkha chwng naisingwi mo cherai biyang thang thang hinwi. Hinkhe phase phaiya hor wngkha. Hinkhe phungai khai chwng kam khai chanai bo robot rana hin thangkha ang. Hinkhe robot rai kiphil phaiphuru khai bwtwi gothona khwna phaikha ta ang. Nini O kwcharo khe borok wala laijak da? Abola ang saimaya walai walai bwtwi bo. Hinkhe borok wngbo laijak ta. Hinkhe miya khai borok teisa hai hinwi khobor le phone khailaiwi amtwi gothona wngkha. Hinkhe chwngno ayangni borokno nukya nuknairok sahorkha. Mwtwi mwtwi obosta nini cherai hinkhe chwng thalaikha ta khachuk laiwi. Hinkhe thanglaikhai kubui kubuino nugwikha ani cheraino. Aro buphang phangsa rubber buphang hache twiya tongo. Abo kunu thwina se mwchangya. Prai mwswsa se wngani aro bo. Aro bahai khe thwi mankha abo tak belai uanama singcha. Teisa juta rok bo kaisa phano kokjak ya. Joto juta je kajak, a kajakno bini juta. Hinkhe yasku khai sungjak manwi kha. Hinkhe erpor khe khulok laikha, khulok laikha hinkhe nogo tut phaikha ta. Hinkhe tabuk abo ang norokni media ni bisingtwi ang norokno koinani muchungo norok borokno bo thangwi ma swnglainai, bahai khai bahai mwtwi wngkha. A kokrok chwng jotono ma swngwi ma naharlainai, ang abo norokno koio. Bongni hoite kebo phara phaikha tini o jaga? Bongni hoite hinkhe aro kebo phaiya. Hinkhe o je bini hamjakma bwrwi bo khai? Abo phaiya. Bo khai saidam? Biyang thangkha bo khai? Khathangwi salaio. Salaio. Mane chini mokol bai to chwng nukya kho. Mokol bai khe to nukya. Nini sinimung khai o parani no? Ang khai ani busu, ani para khai o se himya koto. O gana ono? Borok je hamjalai tongmani nwng khe saida man? Ang khai saimaya bo cherai rok wnglaimani, ano buisa bo saya ang kisa kusu kha ang ching chong khana kha, aswk kothona no khai khanaya. Hwnkhe tabuk hwnkhe bwrwini hoite kuno jogajog kwrwi norok bai? O bwrwi kwrwi, saya chwngno kuno phan saya hwnkhe chwngno busuk se kwlai tongo hwnkhe ani busuk se hwnkhe. Ano bo kok se khok toni o hwnkha khe, bui khe jotono sai man bai ta. Je gana gini ni jotono sai mano, masa sai maya kwrwi. Ang sajla, ang sajla kotok sorai thwiya. Aro bo buphang hache thwiya se. Totora ang kowai phaio, yasku jora se. Bo bwtwi khai juta, juta rok kawi tongman. Sajla. Ani bwsa miya, miya o. Phone khaiwi thang bo bwrwi phone khaiwi. Ani bwsano, ang nurukya ani bwsano. O baba nwng biyang thanani bo kamchwlwi chuma nugwi ang swngo nwng biyang thana. Baja thana hinjao ano khai. Kun jaga ta thani do nwng baba hinwi no. O sajla nwng biyang thangkha tini khai o bwchwla ha. Tabuk khe norok tamo nai? O sajla, sajla naio, case khainani ang. Noni, o sajla, tamo je borok. O sajla, borok phasi, borok bwtharo totra sebwi. Totra sem bwthar kana ang sajla no. Tangwi thwinani, bo thusi thwiya. Ang bwsala tangwi thwina la bo. Nok ni se kam kwrwng thamani. Emne bo, nini cherai khe bini hamjakma chwla bo phaijak pho. Bo hamjaklai tongo agi o. Nini hamjakma chwla? A bwrwi ni. A bwrwi ni hamjakma chwla. Nini cherai ni hamjakma bwrwi ni tei khoroksa chwla tongo. Tongo. A bwrwi, acha bwrwi chwla bo miyo phaijak pho. Miyo phaijak pho. Hingke mo bono miya khai chuwak nungna hinwi nuhun phungo bwrwi. Khangphano bare bar, bare bar bono phone khai pho, bare bar, bare bar phone khai kha khai. Bo aphuru kai thaya hin tongmani ang bono tei hamjakliya hinwi tongmani no. Bwrwi teisa thangwi aro bwrwi ni aro thangkha. Bwrwi ni aro thangkha hwnkhe. O sajla. O sajla. Thanai. Mo thwimani pore hwnkha kai ang tini thangkha do aro o. Bwrwi no thangwi swngwi kha. Tini bwrwi wngkha chwla tangwi thwina kwlai kha hinwi ang swngkha. Hwnkhe oboni pore hwnkha kai bwrwi sao, "Nwng hamjagwi de tong na nwng kagwi de rikha?" Bono ang swngkha ta. Hwnkhe bo sao, "Ang kagya nana. Ang bono hamjagwi tongo." Hwnkhe nwng tini bono kagya hwnkhe bini jan tangwi o jaga o hariwi thangkha hinwi ang hwnkha ta. Hwnkhe bo aphuru khe kabo. Hwnkhe nwng bai oro o koita jora bo tongkha. Hwnkhe miya o bini masong kwrwi phung bwrwi buma bupha boro sadi o raibai wngko. Ayajwk aya wngna thangphung, ayajwk aya thangna thang hwnkhe bono bwrwi chwlano nungkha bo phaidi hinwi. Hwnkhe ang hamjagwi tongo, ang bono khibiya hin sao bwrwi. Hwnkhe hamjagwi tongkhai tangwi thwi. Hwnkhe koita jora ni noro tongkha hinwi ang swngkha ta. Hwnkhe tongma somoi le ang naijakliya nana hin sao bwrwi. Hwnkhe aboni pore hwnkha kai no, hwnkhe hor 12ta o hwnkha kai ang taisa bo ano call khai ang bo bai kok saka hin sao bwrwi ta. Hwnkhe bo rukudu rok de nong oro twlang thang hin swngkha bwrwi no. Hwnkhe twlangya bini sako kun kwrwi hin sao. Hwnkhe phone kai a tola o phone kwlaijak pho. Hwnkhe phone kai bini khai phone kwrwi do. Phone kai tei masa bini dol phone di hoka hinta. Hwnkhe a phone bai no kok salai phung borok. Hwnkhe norokni tabuk uansukmung khe bobo hai, mo thwimani ukologo tamo hinwi uansuk tong norok? Emne chini uansukma kai bono rukutu charkhana bai mwtwi khe totra khaui sotonwi bwtharkha hinwi chini uansukma kai. Chini je bwkhao uansukma ta yang bai yang sotonwi bwtharkha na, hwnkhe tasara bini totra bo robomya, tei bini bwslai bo kisa tei niya phaio totra sepka matroi to bwslai kisa phainai no, hwnkhe tei bini atwi kotok soroi no thwima hwnkha kai bini totra phuli kamung, totra bo phuliya, tei bini dehar bo somchaya, bo kunu wngya, hwnkhe juta rok kajak, buphang bo mwcha bedego, mwcha hacheo, yasku sungjak, bo ah jaga thwina moton ya, tola jabra bo kun dino, bo kotok soroi thwima hwnkha kai to bo, ebe kaphra kamung bole, ha bo kunu wngya, hwnkhe chwng bono sasti naio, tei bono bwrwino jelo, jelo thangtong, bupha bwsa bongni nok sompoti joto jelo thona bagwi chwng bono wngkok koio. Omo nini sinimung khe tamo? Ani sinimung khe iko o cheraini wngkok bwchwi ang kwlaio. Ang o parani no. Mo kamini bumung tamo? O kamini bumung khe Gobindo Chukpara. Acha, hwnkhe thwinaini bumung khe? Thwinaini bumung khe Luson Debbarma. Acha. Buma bupha bwswk kwrwi khe bono kosto khai chaya nwngya khlai bwswk khe pori rimani. Tini bono tini o songsarni khibiwi yakarwi kwlango. Nini borok hwnkhe khe niji niji baithang tola o bwlai manwi khamung. Bwlai rok. Bwlai kwlai manwi khamung. Manwi khamung ta. Lawar bodo bwlai bai ekta phano lorijak kwrwi. Saijong saijong suicide khainai borok hwnkhe khe, osa haste jibon phano saijong saijong suicide khaimaya bwle bo. Bo niji suicide khainai borok niji kuchugo ma khai kamung. Ma khai kamung ble. Lawar bwlai bai kaisa phano lilajak kwrwi. Juta bo ka, juta kawi rok kuni no thwi de mama. Juta gwnang bo. Suicide saijong saijong khai borok. Rubber bwlai kwlai joto manwi khamung bo. Nang khamung bwle. Mama kabar kamon bo mo saichung bo saichung bo thwiya. Bono butharnai tongo bo murder se mo murder. Miya o bwrwini hamjakma chwla bo phaijak pung. Bongna nogo. Bongna nogo phaijak pung. Hwnkhe bongni parani borok rok khe kunu da saka? Bongni parani borok rok kunu saya kebo phaiya. Abuma bupha bo phaiya. Bwrwino bo saka nwng nini chwlano nwng nairwkna de phaidi hinwi swngmani. Aphuru khe tamo saka ang bo kok bujiliya. Bwrwi aphuru khe rai saka lai thaka. O bwrwini para khe borok? Bwrwini para iko mo uko u kheto ayang narok ta. Bong parani bumung khe tamo? Bong parani bumung lengta lengta no parani mung soi khe tamsi do. O, bwrwini bumung khe tamsa? O Jita Debbarma. Acha. Bo bwrwino bara o thangwi bo pori riwi bwrwino mwrwgwi 4-5 bosor bo bai mwrwgwi bo bai mamang tongwi iko tak bwrwini porikha paikha bo nogo phaikha ta. Tongwi chai thuo. Oro phaikhe bo tongwi thango. Bwrwi khe bo class pori tongma? Bwrwi iko taklai iko paina kwlaio. College paina kwlaio. Hwnkhe chwla bono chalogwi tongo ta? Chwla bo bai thangwi bo bai tongwi songwi chai tonglai ta. Thik ase. Ang swngwi kha. Tongari o je Luson thwimani, norok buphuru khobor mankha? Chwng de. Mane emne khai? Chwng phungo no iko khobor mankha ta. Phung asri sri iko. Boji kholo, boji kholo mankha? Bwrwini para bwkhago no bo. Bwrwini para gana ono. Rubber bagano. Rubber bagano. Bwrwi phone khaiwi chwlano nuhunu. Chwla thangla khamung bwrwi nuhunu se chwla thango. Chwla thangya hwnwi tongkha. Miya bo kok saphuru bo chwng o dogano tongo. Bo bar bar, bar bar phone receive khai tongo. Bini phone buya, buini phone bai kok sao. A somoyo bwrwi every no onek bar chwlano phaidi hwnwi saka. Bo kok sai yakar phaimani taisa kiphil ma thangkha. Bwrwi onek bar no hwnwi bono. Bo aro thangwi no bo thwio. Kwthwi khe buphuru kari laikha, buphuru nugwi ya phai? Phungo. Phung 6:30 rogo wngkha na tak.